un clair de lune sous les tropiques, à la mémoire de Jocelyn Dupont de l'île Maurice. Combien de fois, ô lune, en ces paisibles heures, où l'ombre de la nuit s'épand sur nos demeures, quand ton globe d'argent montait à l'horizon, j'ai promené mon rêve à travers le gazon, où tes rayons lactés glissaient avec mollesse. Des saules éplorés, éclairant la tristesse, tu dormais à mes pieds sur la mousse et les fleurs, et, du dôme des bois perçant les profondeurs, tu blanchissais là-bas les fils là-haut des tombes, les rocs du Cap Bernard que hantent les palombes. Tu planais sur les monts comme l'ange des nuits, et ta calme lumière endormait mes ennuis. Et la belle de nuit, frêle et mystérieuse, s'ouvrait au blanc reflet de ta clarté rêveuse. Comme elle, je sentais mon cœur s'épanouir, et les troubles secrets en moi s'évanouir. Et sous ton disque pur dont le jour la captive, et seule à mes côtés, la muse moins craintive, à la brise des soirs abandonnait ses vers, que semblait écouter le silence des airs. Et cette nuit, sur l'onde où ma nef est bercée, je m'abandonne encore à ma vague pensée, en te voyant flotter sous le ciel vaste et pur, comme un navire aussi dans une mer d'azur. Qu'il est doux de rêver à tes muettes flammes, qui viennent près de moi se jouer dans les lames. Tu sembles effleurer d'un vol mystérieux, le flot calme et sans fond de l'océan des cieux, et le rayon qui pleut de ton globe nocturne vient baigner ma paupière et mon front taciturne. Bel astre, n'es-tu pas le fortuné séjour des vivants dont les yeux se sont fermés au jour? L'asile aérien, la flottante demeure de ceux qui sont partis et qui si-bas l'on pleure. Peut-être que l'un d'eux, en ce même moment, où mon œil te contemple au fond du firmament, suit des claires hauteurs de ta paisible sphère, notre globe natal, notre Éden, notre terre, dont l'orbe voyageur, dans les terres emportées, de l'espace et du temps, parcourt l'immensité. Ah, quand la mort bénie aura clos ma paupière, mon âme libre enfin de sa prison grossière, en ce fluide éther déployant son essor, ira se reposer sur ta planète d'or. Là, tel qu'un exilé dont la vue attendrie, revoit avec ivresse et larmes sa patrie, mais qui, des jours passés gardant le souvenir, songe au pays lointain qu'il a pris à bénir. Âme heureuse et rendue à la cité première, je chercherai des yeux à ta pâle lumière, la très chère planète où j'ai reçu le jour, et la suivrai longtemps d'un long regard d'amour. Je me rappellerai les lieux où mon enfance croissait libre et déjà songeuse et sans défense, où j'écoutais, soupir monotone et lointain, la complainte du nègre et du bobre africain, où le souffle clément des brises alizées rafraîchit de nos fleurs les urnes épuisées, où l'oiseau du Bengale et les jeunes ramiers viennent fermer leurs ailes à l'ombre des palmiers, où les ruisseaux suivant leur cours par les savanes portent leurs frais murmures au seuil de nos cabanes. Je me rappellerai mon splendide soleil, fécondant nos rochers de son rayon vermeil, et ces arbres dont l'ombre, abritant ma jeunesse, berçait de mes 20 ans l'africaine mollesse, l'épais tamarinier où j'aimais à m'asseoir, et qui ferme sa feuille aux approches du soir, le litchi balançant ses grappes de fruits roses, le manguier de son dôme ombrageant les jammes roses, et la colline ombreuse exhalant ses fraîcheurs, d'où l'œil voit sur les mers la barque des pêcheurs. Le front aérien des salades sublimes, d'où aucun pied humain n'a profané les cimes. Je me rappellerai les bords de la Duma, les plaines de Chambord, aux sveltes mimosas. C'est là que j'ai grandi sous les yeux de ma mère. C'est là que s'élevait son agreste chaumière, dont le toit dominait les vastes champs de riz, comme un nid balancé par les rameaux fleuris. Je me rappellerai ces lieux de ma naissance, qu'une enfant, notre sœur, parfumait d'innocence. Et mon âme et mes yeux auront des pleurs d'amour, et sous l'azur sacré du céleste séjour, mariant ses accords à ma voix attendrie, la lyre chantera ma terrestre patrie.